En la mondon venis nova sento, tra la mondo iras portavoco. Do, mi presido la rapporto de mia presidente, dottor Sogius, la tutan programon. Do, hodiaŭ, do, mi, pardon, che mi montru al vi la tutan programon. Hodiaŭan. Yes. Tici faca consido, budana consido, consistas du partoi. La unua parto estas prelegetoi. Tri prelegetoi estas. Unue Sogius prelegos, kaj poste mi mem, kaj laste Dr. Birmak kun ĉi tiu temo, vi vidas, ĉu ne? La temo kaj tempo. Kaj en la dua parto estos la ĝenerala kunsido de Budhana Ligo Esperantista. Compreneble, do, tiui, kiui, havas intereson pri buddhismo au pri nia ligo, rajtas ĉeesti au diri io ain, se vi ne estas membro de BOLOE. Kaj, laŭ tiu ĉi ordo, mi petas unue doktoro Sogirs, nia prezidanto, prelegi. Do, mi petas. Saluton, caroj kongresanoj. Unue mi kundividos la ekranon. Kundividi ekranon. Vidas la mian prezentaĵon? Bone. Yes. Do, ĉar jam estas tempo, al mi donis nur 20 minutoj. Mi devo Voglio fare giù un plan ecrana. buone, tranquillo. C'è in ordine? Yes, Yes, Ah, più buona. buone. Rapporto per il corso del buddismo, nome di Budhana Ligo Esperantista Korea Sekcio. Chi occadis ecde la marto, gis la junio, en ciu sabato, ecde la naŭa ĝis la dekunua, ĉiutage 2 horojn ni havis tempon, kaj tio okazis kompreneble virtuale. Kaj mi mem gvidis la kurson, kaj en tio estas la unua fojo okazigi la budhisman kurson por esperantistoj, inclusive ne esperantistoi en la cadro della Corea Sezio de Budhana Ligo Esperantista. Ora mi varvis cursanoin, ca tio ne estes malfacile, simple mi tion annonsis en la Katok Chambro. En Coreio estas tiu Katok Chambro, kie amasias esperantistoi, kaj pli ol 200 esperantistoi partoprenas en tiu ĉambro. Kaj mi tiel parolis: invitataj estas tiu, kiu pripensas sanan vivon kaj trankvilan morton; tiu, kiu estas ne budhano aŭ budhano, kiuj volas studi pli profunde. 3. Vikŝuo, kiu emas enkonduki novan eduksistemon en sian templon. 4. Ali religiano, kiu volas kompreni budhismon. Kaj aliĝis 47 homoj, el kiuj 7 estis neesperantistoj. Poste en la lasta 2 lecionoj estis en Esperanto. En ĝi partoprenis en Esperantan lecionon 29 esperantistoj, inkluzive min kaj mia edzino. Partoprenis 31 esperantistoj en la kurso en Esperanto. Jes. Bone, kion oni lernis?
la serio da buddhismo e lezioni dauris dek kvin lezioni. La unua lezione è kio esas buddhismo. Kai la dua lezione esas la historio kai ismoi de Hindu. Hindu signifas Hinda Unio. Nun oni en Esperanto diras Barato. Yes. La tria lezione esas la vivo de Budo. Yeah. La quara lezione estis kial la instruo de Budo esas Dharmo. Ekde la kvina mi gvidis instruis la kernon de Budismo, la kvar noblaj verdoj, veroj. Kaj la unua estas la vero pri la sufero. La dua estas la vero pri la apero de sfero. Tria lezione estis la vero pri la malapero de sfero. La quara estis la vero pri la vojo malaperigi suferon. Kai la tiu la vero pri la vojo malaperigi suferon ni devis lerni du tagojn, ĉar tio estas la vere grava kaj enhavo estas ampleksa kaj cetere ĝi estas ege praktika, pro tio mi bezonis minimume kvar horojn, ĉar mi gvidis en ĉiu tago du horojn ĉiutage, do kio signifas ke por la vero pri la vojo malaperigi suferon ni devis uzi la kvar horoj. Kaj post la esenca lerno de la kerno, mi daŭrigis la mian lecionon al la Mahayana Budhismo. Kaj la unua estis la budhistaj skoloj kaj Mahayana Budhismo. Estis la dekok budhismaj skoloj kaj jen la dudek skoloj, kaj post tio naskiĝas la Mahayana Budhismo. Kaj pri la historio kaj la enhavo de la tio skoloj kaj la kiel naskiĝis la Mahayana Budhismo ktp. Kaj iom koncize tamen la tekston de la sutroj de la Mahayana Budhismo mi iom komentis kaj iom klarigis, kaj mi ankaŭ klarigis kio estas problemo Kotebo, kaj estis du: Diamanta Sutro kaj la Akora Sutro. Oni diras Akora Sutro, Pranya Paramita Sutro. Kaj el la Mahayana Budhismo en la tria estis la anca sutro del lotuso, la Avatamsaka sutro, kai la sutro della pura lando, kai esto esoterra buddhismo. E pure ne profunde tamen mi povis la skije, tre skije paroli kai iom klarigi la enhavon kai kian celon ili havas kotopo. Kaj la dekdua leciono, la furoro de esotera budismo kaj mal afero de budismo en Hindio. O kial aperis, kia maniere oni kompreni pri la malapero o della buddhismo in Hinda Unio. Kaj la dekkvara estas la praktiko de buddhismo.
sana, la cefa temo de mia curso è la sana vivo tranquilla morto. Kai kia maniere oni povas praktiki tio estas la kvara. Kai la lasta leciono estis la moderna scienzo kai budismo. Kai la preskaŭ la rezulto estas tia. Albert Einstein kai budismo. La religio della estonteso estas cosma religio. Che devas superi personan dion kai eviti dogmon kai teologion. Covrante a ambau, la naturan kai la spiritan, che devus basigi sulla religia sento, kiu caudas della spertoi pri ciui aferoi naturae spiritae kiel signifo havae esoi. Buddhismo respondas al tiuci prescrivo. Se estus iu religio, quiu povus respondi la besonon della moderna scienzo, tio estis buddhismo. Tio esas lasta vorto de mia tuta lezione. No, tia maniere finis, cae la lasta in du lezionoin mi usis la esperantan texton. Cial miam habis la esperantan texton, quion mi utiligis iam tri foie en Universala Congresso. La unua Universala Congresso quie mi instruis la buddhismon est Seulo. Yeah. Suppice multae partoprenis en la buddhisma ligo de buddhisma ligo esperantista. Kai tie mi unua foie presentis la kerno de la buddhismo kai tiun texton ciuiare ci statigis kai plibonigis kotopo kai la dua okazis en Portugalio en Lisbono kai ankaŭ partoprenis kai ci dauris du horo, yes. En la foiro ni distonas la tium la folio in kie oni povas legi vi vidas ci tie publica prelego kai mi demandas ĉu vi praktikas meditadon, kion mi meditas, kial vi meditas, o kio estas budhisma meditado. Kai detalo in mi lexias en la consido en la curso kai en la lauti en mi laus in depnau anca mi faris samon kai bedaurinde en tu lasta jaro o mi anca preparis la tiun curson en Montrealo tamen tio ne okazis kai en tiu ĉi jaro. Nun, lo mi plibonigis la tekston kaj mi faris la lecionon per tiu ĉi teksto kaj mi montros al vi la tekston. Jes. Antaŭ ol prezenti la tekston, ĉar la tempo jam estas pli ol 10 minutoj, mi faros rezultojn kaj poste mi montros, ĉar teknike povas okazi iu malfacilaj problemoj kaj mi unue volas rezulti. Ĉar mi havis la kurson en korea lingvo kaj ankaŭ aldone du lecionojn en Esperanto. Kaj kion mi havis la rezulton post la kurso? La pandemio donis ŝancon havi tutlandan kurso. Fakte dum ses jaroj mi havis la Esperanto-budhisman kurson en korea lingvo, tamen nur partoprenis la kursano el Seulo mem, ĉar oni ne povas partopreni el aliaj urboj. Tamen ĉi tie en tiu ĉi fojo partoprenis el la tuta lando el diversaj provincoj
kai egli libere povis partopreni danke al la pandemia. Dum la curso mi povis completigi la texton de la curso, kio igis min studi plian etapon de la buddhismo. Cial dum triquar monatoin mi ege attente concentrigis mian attenton por fari la texton. Partoprenis multae commensantoi de buddhismo, cae mi vidis che illi comprenis la instruon de la Buddha, tio respondas che buddhismo ne esas tro malfacila cae complica. Qual? Partoprenis cristano, cattolico, cae aliei. Cal etoso donis alli intercomprenigion inter religioi. Oni ne devas mal ami alies religion, pro sia propra religio, tion oni vere lernis cae sentis cae practicis cae partoprenis en tiu pasa etoso. Mi gioias plenumi etan parton della rispondezzo della presidenteccio della Buduana Ligo Esperantista. Quancam mi faregis la presidente della Buduana Ligo Esperantista, mi tre netiel bone plenumis mian presidenteccio. Cai mia mandato esas presco finita, cai almeno c'è la fino mi povis contribui la tiu tre malgrandan curson pro cio mi tre gioias. Se eblos mi volas refoje havi la curson de la buduismo en Montrealo kun nove completegita texto. Nun mi montros al vi mian popotot agion, kiun mi ĉifoje faris, porque esperantistoj vidu kian enhavon havas. Ne, mi montros alian. Nuovo. Asama. Strano. Che esaltino. Vi povos cesi condividere l'ecranon, cae posto condividere de nove con alia presentazione. Un'e ni devas tion origine, cae poste lovan. Ora, dankon. Ci tiene una parte per la superiore tridec cestantoi, tia, do se vi habas demandon, do buon bodu scrivi en chat. Yes. Ni habas la alien tempon por demando kai respondo, ci ne? Do, unope. Do, en la comenzo mi intentes accepti demandoin cune, sed por grape progressigi la feron mi decides che nun accepto demandoin al vi. Effective tempo mancas presco 20 minuti. Ancora restas 9 minutoi. 9 minutoi, bene, gis la 9 minutoi. Sed, 9 minutoi por demando cae respondo. Bene, mi esas preta a respondi alla demando. E ciò io havas demando al mi? Ciò io havas demando? Demando ciun, cion ain, crom, cion mi demando. Porque nun plei parto della parto prirantoi estas mia cursanoi, ca ili spice demandis cia mi havis la curson, faible do o vi au pilma povas demandi al aliai, cial coreai esperantistoi qui plei parte partoprenas, iliam estis en mia curso, cae ili suffice demandis pri buddhismo katopo. Saluton. So, ciao, va bene.
Pardon? Ĉu vi havas demandon? Estas malfacile legi tamen, sinjoro. Vi levis, ĉu vi levis la manon sur la... Neniu levas manon, do. Se poste havas demandon, do, estas bone. Bone. Anca pri poste. Poste, yes. Kaj vi seku via prelego, kaj poste ni povas, cioè intertempe ili povas prepari demandoj, ne? Ja. Kaj la dua vico estas mi, do mi faru. Momenton. Mi estas Yamaguchi, kaj mi estas sekretario de Budhana Ligo Esperantista. Mia hodiaŭa temo estas genda egaleco en budhismo. Tiu ĉi demando o problemo estas tre grava kaj granda kaj mi tial metis dek subtemojn. Dek sep subtemojn. La unua estas kio estas gendo. La dua Shakyamunio kaj virinoj. En cetere Shakyamunio estas la fondinto de budhismo. La tria bikŝuina sango en la praa budhismo. Do ĉu vi komprenas kio estas bikŝuino aŭ sango? Do bikŝuino estas ina formo de bikŝuo. Bikŝuo estas budhana monaĥo. Do tia bikŝuino estas monaĥino, monaĥino. Kaj sango estas do komunumo. Do tia estas teknika termino en la budhismo. Do tria tema estas bikŝuina sango en la praha budhismo. Kvara estas bikŝuina sango pli poste. Kvine en Japanio ekzemple. Do ĉar mi mem estas japano, do tiel mi bone konas la situacion en Japanio, tamen ne tre bonas tiun en aliaj landoj. Do kiel ekzemplo mi parolas pri en Japanio. La sesa estas la dogmo, tiel nomata kvin obstakloj kaj tri obeoj. La sepa transformiĝo en viron, virina budhiĝo. Tio estas ankaŭ iomete falsa doktrino, do pri tio mi ekzamenos. La oka temo estas kiel majstroj vidis virinojn. La naŭa agado de virinaj budhanoj. Tio ĉi estas nuntempa tasko. Kaj lasta apendice esperanta pronomo por budho. Do mi iru pri konkrete. Gendo. Kio estas gendo? Do angla gender. Do tio ĉi signifas socian sekson, mi pensas. Do kiel jam oni bone scias, ke la genda egaleco estas la nuna tre aktuala problemo en la monda socio. Kiel atentigis Simone Beauvoir en sia verko. Oni ne naskiĝas virino, oni iĝas virino. Do en tiu ĉi senco socia sekso estas gendo. Do nun oni ofte diras pri genda egaleco, gender equality, en tiu ĉi estas la ideo, ke la rilato inter viro kaj virino estu socie simetria. Kaj alia termino estas genda neŭtraleco, gender free. Do kiel traduki gender free en Esperanto, mi iom dubas. Do genda neŭtraleco estas nur provizora traduko. Do se vi havas alian pli taŭgan esprimon, do bonvolu proponi. Do tiu ĉi ideo estas liberiĝi de la antaŭjuĝo pri fiksita genda rolo. Tiusence tiu ĉi genda neŭtraleco preskaŭ samsignifa al genda egaleco, sed la alia nocio estas sengenreco,
tio estas genderless. Do tio ĉi ideo estas por senigi aŭ ignori la diferencon de ambaŭ seksoj. Kaj la fondinto, nia fondinto Shakyamuniyo kaj virinoj. Do kiel la esenca sinteno de Shakyamuniyo oni ofte diras ke Shakyamuniyo ne akceptis aŭ ne emis akcepti virinojn en sia komunumo, sed li diris klare ke estas distingo inter viro kaj ino, sed en homa esenco ne estas distingo. Aŭ li aliloke diras: inoj povas realigi la staton de arahanto. Ĉu vi komprenas kio estas arahanto? Arahanto aŭ arhanto estas la plej spesa etapo de vervekiĝo aŭ seniluziiĝo. Aŭ arahanto en la sanskrita vorto estas arhant, kiu origine signifas ke tiu origine signifas tiun kiu meritas je respekto. En kiel historia fakto oni bone scias ke Shakyamuniyo rifuzis komence bikŝuinon, virinan bikŝuon. Do tiu estas Mahapajapati. Mahapajapati estis la dua patrino de Shakyamuniyo. Do ŝi deziris forlasi hejmon kaj fariĝi bikŝuino, sed Shakyamuniyo en la komenco ne akceptis, rifuzis. Sed poste kelkaj intervenoj de siaj disciplo li do finfine akceptis, sed kun kondiĉo ke bikŝuino devas esti submetita sub bikŝuo. La tri reguloj propraj al bikŝuino estas, do pri tio ĉi mi poste montros al vi. Do kial Shakyamuniyo rifuzis komenci bikŝuinon, pri tio ĉi oni povas havi diversajn hipotezojn, sed ne estas finfina respondo decidita. Plej probable konsidero al socia cirkonstanco aŭ influo de hinda ideologio aŭ io ajn. Do ĉi tie vi vidas la ok reguloj propraj al bikŝuino, ĉu ne? Do kiaj estas la ok reguloj? Do ĉi tie mi montras. Do unu: kiom ajn veteranaj bikŝuinoj devas respekti ĉiujn bikŝuojn. Bo-o signifas bikŝuinoj kaj bo-vo signifas bikŝuoj. Bikŝuinoj bikŝuinoj devas ne insulti bikŝuojn. Tri: bikŝuinoj devas ne denunci bikŝuojn pri lia peko. Kvar: antaŭ ol fariĝi bikŝuinoj, inoj devas esti ŝikŝamana. Do tio estas kiel traduki en Esperanto estas malfacile: lernantino dum du jaroj. Kvin: farinte gravan pekon, bikŝuinoj devas mem kritiki antaŭ bikŝuoj kaj bikŝuinoj. Ses: ĉiun duonmonaton bikŝuinoj devas peti gvidon de bikŝuoj. Sep: bikŝuinoj devas ne okazigi pluvsezonan kurson tie, kie ne troviĝas bikŝuoj. Ok: fininte pluvsezonan kurson, bikŝuinoj devas mem kritiki sub la gvido de bikŝuoj. Do tiamaniere vi vidas, ke bikŝuinoj ĝenerale estis situantaj sub bikŝuoj. Tio ĉi estas prava tempo. Kaj poste la situacio iomete ŝanĝiĝis, ĉar budhismo dividiĝis en tri
ĉefaj skoloj nome Theravada kaj Tibeta kaj Mahayana. En Theravada skolo precipe en Srilanko en la meztempo meza epoko bikŝuinoj estas la sango de bikŝuinoj ĉesis sian ekziston. Sed en la moderna tempo en 1996 kaj 1998 naskiĝis oficiala sango de bikŝuino, bikŝuina sango sub helpo de korea kaj tajvana sango de bikŝuinoj. Do pri la terabadaj skoloj la problemo estas iom malfacila, komplika. Do laŭlande situacio iom diferencas. Kaj en la tibeta skolo do ĝis nun neniam ekzistis bikŝuina sango. No, kvankam estas nun la provo enkonduki bikŝuinan sangon, tamen por tio estas ankoraŭ oni bezonas longan vojon kaj devas diskuti pri malfacilaj kaj komplikaj problemoj. Kaj en la Mahayana skolo en la jaro 1933 en Ĉinio okazis la unua ordinacio por bikŝuino. Laŭ la binajo de Dharma Gupta. Kaj poste precipe en Koreio kaj en Tajvano la sango de bikŝuinoj tre energie agadas. Do mi montras al vi kelkajn fotojn. Do en la supra foto vi vidas la figuron de venerata doktoro Kusma Devendra. Do si estas gvidanto de Srilanka bikŝuina sango. Kaj en la suba parto bikŝuinoj en Tajvano kaj en Koreio respektive. Kaj tiu ĉi estas en la supra parto venerata Dhammananda, unu el la pioniraj bikŝuinoj en Tajlando. Kaj en la suba foto en la maldekstra foto montras Sira Sin en Birmo. Do ili ne estas oficiale bikŝuinoj, nur lernantinoj, same kiel Meĉi en Tajlando. Meĉi ankaŭ estas kiel dire lernantinoj, ne oficialaj. En Japanio, en antikva tempo, tri virinoj bikŝuiniĝis sub la gvido de la bikŝuo el Kogurjo, do antikva Koreio. Kaj tiutempe oni starigis templojn por bikŝuoj kaj bikŝuinoj. Por bikŝuoj estas la templo estas nomata Kokubunji, kaj por bikŝuinoj la temploj nomataj Kokubunniji en ĉiu provinco. Do en tiu tempo la ŝtato donis al bikŝuinoj oficialan licencon, same kiel al bikŝuoj. Tamen al bikŝuinoj mankis aŭtentika ordinacio en la vera senco. Kaj poste en la meza epoko la estomaniero de bikŝuinoj tre diversiĝis. Ekzemple en templo, en hejmo, migranta bikŝino, servanta bikŝino kaj tiel plu. Sed ĉiukaze ilia situacio estas duagrada sub bikŝuoj. Kaj al virinoj estas limigitaj ekzemple por eniri en sanktan areon estas limigita. Do ĉar en tiu tempo en Japano havis la ideon de malpuro, ruĝa malpuro kaj nigra malpuro oni ofte diras. Do ruĝa malpuro rilatas al akuŝon, propran al virinoj, ĉu ne? Do ĉar virinoj do verŝas sangon okaze de akuŝo, tial virino estas malpura. Do tiel oni kredis en meza epoko, kvankam nuntempe tio estas tre sensenca diskriminacio. Kaj en moderna tempo post la Meiji restaŭro ĝenerale japana budhismo vulgariĝis. Do edziĝo
de pastroi nominarigio de preceptara preceptaro kai tempo. Do tiel do en Japanio oni ofte diras ke japana budhismo estas degenera, ĉu vere degenera aŭ ne, ĉi tie mi ne temas. Do ĉe la tempo mankas mi ne detale klarigas, sed en la meza epoko oni ofte diris pri kvin obstakloj kaj tri obeoj propraj al virinoj. Do tio ĉi estas iom diskriminacia dogmo, sed mi diru ke tiu ĉi ideo, tiu ĉi dogmo fakte troviĝas en la fonton en budhisma teksto antikva, sed ĝi mi kredas ke tiu ĉi dogmo ne estas esenca al aŭtentika budhismo, same kiel tiu ĉi transformiĝo en viron. Ĉar oni diras ke virino ne povas saviĝi, oni oportunisme elpensis la ideon ke se virinoj fariĝas aŭ transformiĝas en viron, ankaŭ virinoj povas esti savitaj. Tamen tio ĉi estas unuflanke pozitiva flanko ĝi havas, ĉar tiu ĉi ideo donis al virinoj ian senton de saviĝo. Tamen samtempe ĝi havas negativan flankon, ke ĉar ĝi ne estas efektiva vera solvo de genda diskriminacio, eĉ fiksiĝo. Do kiel majstroj vidis virinojn, mi ĉi tie citis du majstrojn. Unu estas plurandisma majstro kaj la alia estas majstro zen-budhisma majstro. Precipe Dogen, mezepoka zen-majstro, klare kritikis la tezon pri transformiĝo. Li diris, ke eĉ sepjaraĝa knabino, se ŝi praktikas kaj realigas budhismon, estas gvidanto de ge bhikshuoi kai ge laikoi. Do nun pli kaj pli progresas agado de virinaj budhanoj. Ekzemple mi ĉi tie mencias pri la movado de tiel nomata filino de budho, anglalingve International Association of Buddhist Women. Ĝia unua renkontiĝo okazis en 1987 kun ĉirkaŭ 100 budhanoj kaj budhovoj, kaj ilia ĝia celo estas, ĉi tie vi vidas, ĉu ne, konstrui internacian aliancon de virinaj budhanoj, du, plibonigi spiritan kaj sekularan bonfarton de virinoj, tri, labori por gendan egaleco en edukado, praktikado, instituciaj strukturoj kaj ordinacio. Kvar, promocii harmonion kaj dialogon inter budhismaj tradicioj kaj aliaj religioj. Kvin, instigi studon kaj publikigon kun temoj pri virinaj budhanoj. Kreskigi kompateman socian agadon por la bono de la homaro. Sep, promocii mondan pacon pere de budha instruo. Do ĝi havas sian propran retejon ĉi tie. Do se vi interesiĝas, do bonvolu googli sub la nomo de International Association of Buddhist Women. Alia ekzemplo estas Hamburga konferenco. Do tiu ĉi konferenco okazis en 2007. Por diskuti la ĉeftemo estas kiamaniere enkonduki binajon por bikŝuino al la tibeta budhismo. Tio estas krei bikŝuinan sangon en tibeta skolo. Tiutempe Dalai Lamao ĉeestis kaj li respondis ĉi tiel: ĉar mi ne estas budho, mi ne rajtas decidi. La solvo estu laŭ interkonsento de la sango.
Tamen li ankaŭ diris, ke estas necese eduki virinajn lernantojn por preparigi ilin al bikŝuino por estonta afero. Do, la lasta. Tio ĉi estas aprendiza afero. Sed mi iom cerbumas kiel esperante pronomi kiam pronomon uzi por budho. La budho Shakyamuni-o estis kiel historia fakto estis viro. Tiel por nomi lin oni povas uzi la pronomon li. Sed pri aliaj budhoj aŭ bodhisattvoj simbolaj, ekzemple Amitabo, Vairocano, Avalokiteŝvaro, estas senseksaj. Do ĝis nun por en diversaj lingvaj tekstoj, ekzemple en angla lingvo oni uzis la pronomon hi, por ekzemple por Amitabo. Sed compreneble oni ne povas diri ke Amitabo estas viro. Tiel estas evitinde uzi pronomon li. Ĝi ne estas tio estas ne logika. Tiel mi proponas, mia propono estas uzi ĝi anstataŭ li. Fakte ĝi pardonu. Fakte poibo ĝi estas uzata por referenci al senseksa realaĵo aŭ al estaĵo, kies sekson oni ne bezonas precizigi. Ekzemple la infano povas, ĉar ĝi povas manĝi. Do tiamaniere. Do ĉi tie mi finas. Cetere vi vidas la dekstran bildon. Ĝi estas la bildo de Avalokiteŝvaro. Ŝajnas, ke ĝi havas la virinan figuron, ĉu ne? Kiel mi ne scias. Do estas mia fino. Do koran dankon pro via aŭskulto. Ĉu vi havas demandon? Venis unu demando. El Brazilo venis la opinio. En Brazilo popularas bikŝuino Koen. Do Koen, ĉu Koen estas persona nomo? Verŝajne familia nomo laŭ mi. Alia volas demandi, mi pensas li jes. Do vi demandu. Ne estas ekzakte demando, sed estas iu komento pri tiuj bikŝuinoj kiuj ne plu ekzistas en multaj landoj. Ŝajnas ke malgraŭ la aserton de la Dalai Lamao, kiu estas tamen grava homo, ke eble jam estas unu bikŝuino de la tibeta tradicio, Kagyupa, do unu el la kvar skoloj, ĉar mi havas tie libron pri ŝia vivo. Kaj laŭdire ŝi iris al Hong Kong por fariĝi bikŝuino, por ricevi
la bikŝuinan staton kaj do poste tamen estis por la tradicio tibeta kaj do ene de tibeta budismo pripetize en la Kagyupa skolo ekzistas almenaŭ jam unu bikŝuino tute ordinita laŭ tradicia maniero, sed ne ene de Tibeto, ĉar ne plu ekzistis bikŝuinoj, sed en Hongkongo ŝi ricevis tion. All that is. Pardono. Do, ĉar jam estas tempo por fini mian parton. Do, poste, do, se ancora restas tempo, do, bonvolu skribi en chat. Kaj mi petas, sekve, doktoro Birmak, do, faru vian prelegeton. Bone, koran dankon. Saluton, ĉu ĉiuj bone aŭdas min? Yes. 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 Yes, bone aŭskultata. Do, mia prelegeto komenciĝu. La titolo de mia prelegeto estas Kultura renkontiĝo en Budhismo, la estonteco de la tri budanaj tradicioj, kaj kio ni jam vidis en la antaŭa prelego de sinjoro Yamaguchi. Ni vidis ke la tri tradicioj estas nome la Theravada, la Tibeta kaj la Mahayana. Kaj en la nuntempa mondo troviĝas ĉefe tri tradicioj de budhismo, kvankam ĉiuj membroj de la tri tradicioj konsideras sin aŭtentikaj posteuloj kaj descendantoj de la instruoj de la Budo, ties aspektoj, ritoj kaj mem la praktikaj instruoj estas sufiĉe malsamaj. Tiuj ĉi malsameco estas plejparte rezulto de la kulturoj en kiuj la tradicioj disvolviĝis. Kiel moderna budano, estas grave ke ni komprenas, ke ni komprenu tiun ĉi kulturan fenomenon. En tiu ĉi prelegeto ni ne parolos pri la pasinteco, pri la tri tradicioj, ĉar tiu estas temo por aparta prelego. Nun ni interesiĝas tie ĉi ĉefe pri la nuno kaj la estonteco, precipe la estonteco de tiuj ĉi tri budanaj tradicioj. Tamen kio enkonduko estas kelkaj bazaj historikaj faktoj pri la tri tradicioj, kiuj ni nepre komprenu. Momenton. La Budo ekzistas kiel homo kaj instruisto antaŭ 2500 jaroj. Li ne estis mita persono aŭ dio, malgraŭ la postaj onidiroj kaj verkaĵoj. Li nomiĝis Gautama Siddhartha, konata ankaŭ kiel Shakyamuni, la saĝulo de la klano Shakya, kiu troviĝas en nuntempa Nepalo aŭ nord-orienta Barato. La detaloj de lia vivo kun ties bazaj instruoj estas konservitaj en la sankta kanono de la Theravada tradicio. Pro tio, kiam ni parolas pri la Theravada tradicio, alivorte, la tradicio de la instruoj de la pliaĝuloj, oni pensas ankaŭ pri la plej antikva formo de budhismo, kies monaĥoj sekvis antikvaj ritoj kiel almozpetado, meditado kaj aliaj aspektoj de antikvaj budhismo kiel ĉantado kaj tiel plu en antikva barata lingvo kiel pali. Sed ni ne forgesu ke fakte la antikva formo de budhismo kaj la moderna Theravada tradicio de budhismo ne estas ekzakte la sama afero. La Theravada tradicio malaperis en Barato kaj disvolviĝis en Srilanko kaj poste en sud-orienta Azio.
en lando kiel Birmao, Birmo, kai Thailando. Dankau la Theravadai monahoi, la antiquai instruoi de la Budo estis conservitai en ties antiqua linguo, alivorte la Palia linguo. La Theravada Buddhismo esas conata kiel la Suda Buddhisma tradizio. Do, trovigas ancao la Norda tradizio, kiu esas conata kiel la Mahayana Buddhismo, alivorte la Granda Veturilo. Gi disvolvigis quelca iarcentoi post la forpaso della historica Buddha. La cefa linguo della instruoi de tiu ci tradizio esas la sanscrita linguo. Tiu linguo esas la sancta linguo de antiqua Barato cae Brahmanismo. Cae versaine la Buddha mem ne shatus paroli la sanscritan. Tio esas la ironio. La cinnai cae tibetai buddhismai tradizioi esis elcrescajoi de tiuci tradizio. Inter la du tradizioi, la cina esas pli antiqua. Gi comencigis en la unua iarcento post Cristo, ciam buddhanai monachoi el centra Asio cae Barato eniris Cinion per la silcae voioi. La cinoi entusiasme acceptis la religion cae traducis amason de Mahayanae sutroi. Mutae el cui ec ne plu existas nun en ties originalae baratae lingvoi. Cae pro tio la cina buddhisma traditio esas ege grava. Do, la tibeta traditio comencigis mute pli poste ecte la sepa iarcento post Cristo. Char en Barato, buddhismo iam esis en la fina vaso de disvolvigio cun mutai hindai traitoi. Tibeta buddhismo enhavas ancau mutai traitoi de baratai religioi, cae ancau denasca tibetan religion, quiu nomiges Bon. Crome, la tibeta tradizio esis unica se temas pri la strukturo de la religio. En aliae tradizioi, oni sekvas la tri juveloi, kio oni kutime konas, la Budo, la Dharmo, au la instruo de la Budo, kaj la Sangho, la monaĥa komunumo. Se en la tibeta tradizio, la religia gvidanto ludas ankaŭ tre gravan rolon. Ĉu persone aŭ la individuaj budanoj, ĉu kolektive aŭ la religia komunumo. Ekzemple, la laikaj budanoj ofte havas tre intiman rilaton aŭ la guruon, aŭ Rinpoche en la tibeta. Kaj ekzistas ankaŭ Panchen Lamao kaj Dalai Lamao, kiuj funkcias kvazaŭ kiel papoj en la katolika kristanismo. Nun ni turnu nin al la nuno kaj la estonteco de la tri tradicioj. Kaj mia tezo aŭ tezeto estas ke ĉiuj tradicioj estas la rezulto de kultura kunvantaĝo. Do unue pri Theravada Buddhismo. La nuna Theravada Buddhismo disvastiĝas al la tuta mondo ĉefe pro du faktoroj. Unue, la diaspora komunumo de la Thaia popolo. No, kompreneble ankaŭ estas popolo el aliaj Theravada landoj, sed la Thaia popolo estas tre grava al la disvastiĝo de Theravada Buddhismo en la moderna tempo. Kaj due estas la populariĝo de la tio nomata plen atenta meditado. Aŭ vipassana en la palia lingvo. El la du ĉefaj teravadaj buddhismaj landoj, Srilanko kaj Tajlando, la posta estas pli influema al la cetera mondo pri buddhismo. Tajaj buddhismaj temploj troviĝas preskaŭ en ĉiuj ĉefaj urboj tra la mondo.
La instruoi de gravae thaia buddhismae instruistoi, kio Ajahn Chah, vaste disvastigis. La buddhisma sangho kai buddhismae organizoi en Thailando eses ancao tre activai, kai ties internazia agado mute pli vigligis dum la pasinta jardecoi. Compreneble, la cefae traitoi de thaia buddhismo estas la uso de la thaia linguo. La religia chantado usas ofte ne la palia lingvon, se la thaia lingvon. Thaia buddhisma tradizio enhavas anca multae thaian indigenae traitoi, sed samtempe la thaia culturo mem esis multe influita de la antiqua buddhisma culturo. Tia antiqua culturo includas ritoin cae buddhismae praticoin cio amos petado de la monacoi. Se vi iris au sud orienta Asio, oni bone vidas tian amos petadon, cio ne plu videblas en aliai buddhismae tradizioi. No, char la antiqua formo de buddhismo esas conservita cefe en la Theravada tradizio, la disvastigio de la Thaia buddhisma tradizio helpas modernae homoi pli bone compreni la historion de buddhismo kai ties originalae traitoi kai instruoi, malgrau la supermetagioi culturae. La tua fenomeno por mi esas tre interesa pri meditado, char ciam oni pensas pri buddhismo, oni pensas pri meditado. Originale meditado au bhavana en la palia lingvo esas kerno de buddhisma instruo por la kei monachoi, oni ne forgesu. Esas metodo de mens trainado por la kei monachoi, ne por la laicoi. Por la laiculoi, la enfaso esas bona etica conduco, etica conduto, exemple la quin perceptoi. En la historio de buddhismo, sen considere de tradizioi kai sectoi, la originalae trainado de meditado cun tre strictae metodoi iom post iom malaperadis. En ciui scoloi, facte. Foifoie tamen estas bovado de revigligio. Uno el tiui clopodoi ocasis en Birmo, dum la decnaua iarcento. Esas facte iu doctora teso pri tiu ci temo de iu kiu nomigis Brown. Esas tre interesa libro kiu parolas pri buddhismo quasi reago au brita coloniismo. No, se la grava afero esas che la meditada metodo kiu nomigis Satipatthana farigis grava parto de la religia sperto por la laicae buddhanoi, cui sopiras pacon cae mensan comforton en la moderna tempo, quancam ili ne povas dedici sin au plentempa religia vivo, cio ge monaco. Nun tempe plen attenta meditado cae plen attentezzo farigis curatsa metodo, cae ec approbita de pli cae pli da scientistoi, curatistoi cae educistoi. Ec en lerneio uni parolas pri meditado, sed sen considere au buddhismo mem. Tio esas moderna fenomeno. Do comprenebe trovigas anca commercismae productagioe, cio iel utiligas la technicoi de plan etentezo por diversa celoi, ofte san relatae. Nun tempe enne de buddhismae comunumoe trovigas viglae discutoe ca debatoe pri la taugezzo cae problemo pri tiu ci fenomeno, nome la popularigio cae vulgarigio de buddhisma instruo. Do, nun ni consideru la moderna disvolvigio de tibeta buddhismo. La disvastigio de la tibeta buddhismo esas racconto anca pri la diaspora sperto de la tibeta popolo. Quancam tibeta buddhismo enhavas la plei lastan fason de
disvolvigio de buddhismo, ca en gi trovigas anca multae practicoi, cui ne trovigas en la antiquae formoi de buddhismo, la tibeta tradizio vaste disvastigis dum la dudeca iarcento, cefe post la dua monmilito. La sango de tibeta buddhismo estis ege vigla, ciu en Tibeto, ciu extergi. Tiu viglezzo esas muflanca. La vigla educa et sistemo ciu ebligis out-nivelan atingon, cio geshe, geshe esas quasau doctorigio, pri buddhisma instruo. Tia sistemo ne vere existas en alia tradizioe. Crome existas ancao tre strictae religia hierarchio. La Dalai Lama, cio mi diris antaue, functias quasau papo, cio havas gravan influon au la Tibeta popolo, ec politica. La Tibeta Tribitago, la instruo mem, estes tre amplixa, cae anca autires la admiron de cleruloi tut mondai. Malgrau la alt nivela atingo de la religio, tamen, oni ne forgesu, che gi essenze estas mes epoca religio, kiu havas multae traitoi de mes epoca indigenae tibeta kulturo. Tio esas defio au la modernigio de tibeta buddhismo. Do, nun ni consideru cin, la disvolvigion de Cina buddhismo. La nunna stato de Cina buddhismo esas ege interesa, cia la situatio rapide changiges. La Cina buddhismo fariges granda religio en Cinio dum la unua jarmilo post Cristo. Se iom post iom malvigliges dum la dua jarmilo, cae esas diversa cialoi. Dum la dua jarmilo, Cina buddhismo fariges pli cineza, cae ancao la tri instruoi de Cinio, nome Confucianismo, Daoismo, cae Buddhaismo, ili confantigis. Cae tio eble esas uno el la factoroi cui resultigis la, la malviglezon de Cina Buddhismo. En la dudeca iarcento, Cina Buddhismo en Cinio multe suferis pro militoi cae politica malstabilezzo. Tamen, Japana buddhismo, cies kerno estas Cina buddhismo, disvastigis al la cetera mondo pro la fortezo de Japanio, politike, culture, ca economie. Japanae buddhanoi modernigis buddhismon per academia esploro ca anca pre diversae misiae klopodoi. Ca pro tio, exemple, la vorto por meditado en la angla lingua esas zen, ne esas chan en la china lingua. Tio esas interesa fenomeno. Se cio ci rapide changigis pro la economia cresco de Cinio cae orienta Asio generale. Inter la diversae cinae comunumoi, buddhismo plei activas en Taiwano. Tie trovigas tre grandai gruppoi cun internazia influo, tie esas Foguangshan, au Buddha Lumo, cui havas centroi tra la mondo, cae due esas la Fagushan, cui creis la C-beta digitala Cina buddhisma textaro, cae la tria esas Tsuji Fondajo, cae tio esas uno e la plei granda organiza zoi budanae pre bonfarta afero. Na, ofte esas ia criso en iu ai landoi, Africo, ciu en iu ai landoi, la tiu membroi de Tsuji rapide iras tien cae helpas. Cae ili havas pli o 10 milionoi da membroi en quardecsep landoi. Do, cio pri Cinio? En Cinio tamen existas unicae opportunoi por buddhismo.
en la estontezo. Unue, la nuna cina registaro esas tre favora al buddhismo. Kai kial, esas interesa, la kialo esas ke buddhismo esis considerata helpa socia factoro kai ankaŭ unu igilo de amikoj tra la mondo, ĉu kulture, ĉu politike. Due, troviĝas ĉiuj tri tradicioj de buddhismo ene de Ĉinio, kun longa historio. La Theravada tradicio troviĝas en la Yunnan gubernio kaj la sud-okcidentaj partoj de Ĉinio, kiu ligiĝas al Birmo kaj Tajlando. La Tibeta tradicio troviĝas ne nur en la Tibeta parto, sed ankaŭ la Mongola parto de Ĉinio. Laste, la Ĉina Mahayana tradicio troviĝas en la ceteraj partoj de Ĉinio. La tri tradicioj vivantaj harmonie kun existas en Ĉinio. Laste mi ŝatus montri al vi la monaĥejon kie mi nun troviĝas. Profesie mi okupiĝas pri esploro pri budhismo kaj mia laborejo troviĝas en la Budaisma Arta Muzeo en la Avalokiteŝvara, fakte en la meso, kaj mi ludu tiu ĉi. Daŭras 2 minutoj. Mi troviĝas en tiu ĉi tre interesa monaĥejo. Se la plej interesa afero pri tiu ĉi monaĥejo estas troviĝas la instruoj budhismaj de ĉiuj tri tradicioj. Ekzemple en la muziko. Pardono, Piro, pardono. Do, baldaŭ estas la fino de via. Mi jam finas. Pardono, nur restas 1-2 minutoj. Yes. Yes, tio ĉi estas mia lasta parolo. Do, krom la moderniĝo de budhismo, unu el la plej signifoplenaj disvolviĝoj de budhismo estas eble la reciproka influo inter la tri tradicioj. Do, tian disvolviĝo ni atestos verŝajne en Ĉinio, kaj tio estas mia presentado. Koran dankon. Do, koran dankon. Do, ĉar mankas tempo, do, se vi havas demandon, do bonvolu do enskribi en chat. Aŭ se vi nepre deziras posturi rektan respondon, do unu persono, unu homo. Do, restas entute 10 minutoj. En tiu ĉi kunsido,
kai la restan tempon ni volas uzi por interkonsiliĝo pri internaj aferoj de Budhana Ligo Esperantista. Do kiel mi jam diris, do tiuj kiuj havas intereson pri nia organizo, do bonvolu resti ĉi tie kaj se vi ne havas intereson, do bonvolu foriri. Do la unua temo de nia konsiliĝo estas pri elektado de la nova estraro. Do en la pasinta ne antaŭ du semajnoj aŭ du tri semajnoj do kelkaj estraranoj interkonsiliĝis per Zoom kaj oni tiam decidis ke la nova prezidanto de nia ligo est Miao Hui, maestro Miao Hui en Ĉinio. Ĉu vi havas ian kontraŭan opinion pri tio? Poste ne. Do Miao Hui, do bonvolu do ŝalti vian mikrofonon kaj iomete saluti, ĉu ne? Miao Hui, yes. Do, ĉu vi bonvolus iomete saluti? Saluton, karaj ĉiuj samideanoj kaj estintaj prezidantoj kaj ankaŭ registaranoj kaj membroj, dankon por vian laboron kaj subtenon al nia movado. Anche. Do, mi petas ancao de vi, signor Sogirs, kiel ex presidento, iomete saluti. Saluton carai. Kai mi tre gioias che mi povas renkonti novan presidenton el Ĉinio, kiel Miao Hui. Kai fakte mi faris la kvinjaran limdaton, kiu estas tro longa por mi. Pro la iom da tiu pandemio plilongiĝis. Mi ne faris multajn aferojn, kaj pro tio mi tre bedaŭras. Mi esperas, ke la nova estraro havu la pli la longdaŭran laboron kaj pli eminentan laboron foto po. Do estas fino, koran dankon. Yes. Koran dankon. Do, ĝis nun estis entute naŭ estraranoj, kaj mi demandis al ili ĉiuj, ĉu ili daŭre povos esti estrarano, kaj venis al mi du neaj respondoj. Nome Jose Antonia Vergara el Ĉilio jam ne volas esti estrarano. Ankaŭ Kim Won-gil el Usono, do li ankaŭ ne volas jam ne povas esti estrarano. Do ekskludante du, do restas sep estraranoj. Nome rapide mi nomas Sogirs, send estima titolo Sogirs, Yamamoto Osamu, Jan Starling, Stephen Shivicho, Bill Mack, Miao Hui, Kai Mi. Do tie, tia maniere, do sep estraranoj restas. Sed ĉu iu el vi volas esti nova estrarano? Se jes, estas tre bonvena. Do se vi povus helpi, do bonvolu kuraĝe levi manon. Ĉar tempo mankas, mi esperas ke oni almenaŭ mi volas vidi kiuj
estas novaj estraranoj, ne? Lastfoje. Ĉar ĉi tie partoprenantoj montris sin, porque aliaj kompreni, ekzemple Miyamoto. Ĉi tie unu, du, tri, kvar, kvar, vi, Sogirus, kaj Bilmak, kaj Miaofui, no, prezento, kaj mi, kvar. I am still present in Siri. Ĉi tie ne ĉeestas ankoraŭ tri. Du el Usonoj, du membroj el Usono kaj unu Japano. Kaj do se ne estas alia kandidato, do tiamaniere do sep kappa estraro estu la nova. Ĉu tio estas bone? Mi akceptite, mi konsentas. Consentas, consentite. La posta problema estas kiamaniere dividi rolojn en estraro. Tamen tio estas la interna afero, do poste ni interkonsiliĝu, pero la mesaĝo, ĉu ne? Kaj la dua temo estas pri la aktuala tasko de BOROE. Kaj jes. Rutina laboro de Boro estas rutina laboro de Boro estas en eldonadi nian gazeton. Vi vidas, ĉu ne? Tiun ĉi gazeto bulteno nomata la Esperanta Budhano. Ĝi eldoniĝas unu fojon en unu jaro kaj ĉirkaŭ kvindek kelkaj paĝoj. O tiu kiu abonas pagas por tiu ĉi bulteno estas konsiderata kiel membro. Do se tamen se vi loĝas en lando el kiu estas malfacile ĝiri monon al eksterlando, povas esti senpaga membro. Ni havas tian specialan membro kategorion. Senpaga membro. Do, se vi volas esti membro, do nepre bonvolu poste kontaktiĝu kun mi nome sekretario. Mi estas sekretario de BOROE. Do, mi skribu mian retadreson. Mi sentis al vi mian retan adreson. Pri la gazeto mi havas opinion, ke ni devas nun konsideri tion eldoni en la formato de la podofo. Jes, ĉar fakte presi kaj sendi por vi estas tro granda ŝarĝo, ĉar ni ne havas la financan bazon, pro tio vi elspezas tro multe. Kaj do la ununura solvo estas tion eldoni en podofo formo. Pri tio do mi multfoje pripensis fakte do membroj estas tre malmultaj nuntempe kaj enspezoj estas tre limigitaj. Tamen do se eldoni nur en podofo formato, ni ne havas ŝancon montri al Esperanta publiko, ekzemple en UKO, en okazo de movada foiro, ni ne havas ŝancon montri efektivan materialon. Do eldonante en papera formo, ni havas ŝancon montri. Ni povas kopii tion kelkajn, ĉu ne? Ĉar tamen por presi vi bezonas la sufiĉe grandan sumon de la mono. Tio estas lo tro por vi, mi pensas ĉiam. Do vi povas simple kopii kaj por montri en moda foiro kota paĉe.
yes. Fakte ankaŭ mi opinias ke tio estas bona metodo, ĉar por sendi al diversaj landoj vi kutime pagas tro multe, multe pli ol la kotizo por la presado. Do estos bone se ni liveru fotofon kaj poste se iuj volas tajpi ĝin, ili volas tajpi per si mem por montri aŭ uzi aŭ legi. Ĉar ĝi ne estas dika, estas tre facile, oni povas kopii kaj kompili kaj tiu libreta forme oni povas do fare, ĉu ne? Kaj nenia problemo. Alie, se vi eldonas fotoformo, ni povas pli facile, oni povas sendi kaj kune legi fotoformo, pli vastigi, ĉu ne? Fakte do, yes. Fakte do, ĝis nun estas kelkaj membroj kiuj ne havas eblon al iri al interreto. Tial do mi daŭrigis la paperan eldonadon, tamen do ili nun estas tre malmultaj, nur du tri. Do tial do daŭras la nuna situacio, eble jam estas tempo enkonduki aŭ ŝanĝi eldonmanieron, se al ili ĉiuj konsentas. Pri tio mi poste do ancora profunde consideros. Mi povas disputi poste, ja. Jam estas preskaŭ tempo. Do ĝis la 25 minutoj, ĉu ne? Ni havas tempo ĝis la 25 minutoj. Estas do 3 minutoj. 3 minutoj. 3 minutoj. Do ĉu ankoraŭ restas ĉi tie Bilmark? Li jam foriris. Foriris, li estas tie okupita. Nur post la prelego li forlasis. Alia grava problemo estas tasko, alia tasko estas kiamaniere fari terminaron. Do mi petas ke vi Sogirus kaj Bilmark estu do kunlaborante do faru ion. Yes, mi ankaŭ pensas ke la Bilmark estas kompetenta por la terminaro. Tamen fakte li estas tiel okupita ke eĉ ni ne povas paroli ĉi tie unu minuton. Kaj mi ege fuŝis por plenumi tiun taskon eldoni la terminalon KTP. Tamen mi vidis ke en la nuna kiel diru la amplekso aŭ la membro de la nia ligo nun ne eblas iel labori, mi opinias. Mi devas havi la tiun esperon kaj intenson, tiun efektivigi en la nuna nia kapablo. Ankoraŭ ne estas tempo, mi opinias. Pero oni devas engaĝiĝi en tiu terminaro la plentempe la kelkajn jarojn, ĉu ne? Kaj tion mi antaŭvidis ekzemple avengoj en Tajvano kaj kelkaj. Tamen ili havis la iun stimulemon kaj eĉ laboris, tamen ili ne volis havi la iun komisiiton komisiiĝi pri la tiu plentempa okupiĝo de la terminaro. Do tre probable ni devas atendi la tempon en kiu Bilmark emeritiĝos. Do tre baldaŭ ni devas fini. Do koran dankon pro via partopreno. Do ĝis revido ekzemple en Montrealo. Montrealo, jes, ĝis revido en Montrealo. Koran dankon. Ĝis revido. En la mondon venis nova sento, tra la mondo.